ten Teresa le Tatawa hi an i khat maw? Ba ko te le. Hi dah ai dang. Teresa ha eisa mi thong ni ai bang ko. Okay. Ti lo Tatawa se lo. Tatawa a kong na le. Kong na le. Kong na le le sura. Kong na le na bang mo kong si ni. Kong fo ni le Tatawa si fo si the si le Tatawa yo ang pa. Ma pau. Ma pau. Teresa ni. Teresa ni. Okay, kha kai lo. Teresa timi cu Mirang holh three Mirang ni si. Teresa timi cu Mirang holh three Mirang ni si. A ruang cu ei sa ka ei sa ka mah timi ka it lai ka ei lai i nupa sualnak ka tuah lai timi lawng timi si. Zawlana te pawl khi ei me sa me ka mah mi thum mu mah pathum lawng an theih caah khan Teresa te dah. Tari lawng theih caah mu. Tatawa timi tu cu nunnak kan mah zong kan kan thei ko. Cucaah kan Pathian nih he minung lawng a si lo, wini a tatawa paoh lo ti sermi thil vialte kha thawngṭha a chim u ti. Cucaah cun mi mirang cu na fiang tuk cang le thingkung zong ka dawt an timi, uico zong ka dawt an timi, hram zong ka dawt an ti. Zeicah Pathian nih a sermi lawng kan si kan i fiang caah a si. Kan i Laitlang tu ahcun kan sifak i meh kan nei lo i zeivok hna kan phah lo ahcun kan ti i kan hawipa pakhat nai ti ah khan a ka timi cu kei cu zeitik hmanh ah saram ka that ti lai lo ti an thah cia sa lawng ka ei lai ti Christmas zong ah vok a kap tu zong si ka duh lo ti caw that tu zong si ka duh lo ti a si ko ahcun Christmas na ah mah kuṭai caw ka thah nakin an thah cia mi cawk ka duh deuh ti Zeiruangah ti ahcun Reisan saram nunnak kha kanmah bak kan thahmi kha sual ti ka ruat ti an thah ciami sa kan cawkmi cu poi lo. Amah khan chiat ve mu. Chim ka duh cemmi cu kan nunnak ah Trump zong thingkung zong in Pathian a dawt hna kai fiang i ka pum hna thawngṭha ka chim hna. A con chan ah cun lian nih a piang sual na kan ka zoh tawn. Keimah zong kha kai fiang ko ka nunnak ah khin. Pathian dawtnak in Bible sim kai ka mun thang i ka unu khi kum sarih bak thlarau hi bui si. Ka unu upa cem hi ngun ti kan ti ngun te kan ti i kum sarih bak thlarau hi bui si. Kum thum le cheu hi cu kan chungkhar ah mithi tla peng. Nu a si nain kan unau lakah a pumrua zong ṭha cem. Kei ka nu le kam ka chuak ka pu fa. Ka pa hi pumrua ṭha pi mitung sang pi si. Le ka u hi nu a si nain ka pa lo i a tung zong a sang, a pumrua zong ṭha, a liang zong kei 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 nain cun a liang zong ka cat. Le kum sarih bak thlarau a ri buai i thla a cam khawh ning hi ni 90 na hoih lo thla cam. Ruah bak si. Ni 90 chung na hoih lo thla cam. Lut ko he thla cam ning. Pathian nih khin bia kaa khat a kan ruah lio ah Satan nih kaa khat kan ruah ve. Cucu ka u a tonmi hi keimah ka timhlamh ka si ve. Le Pathian nih ka u nu bia ruah tonmi cu Pathian nih a ruah ve ko i Satan nih a ruah ve. Foi lak in mu. Pathian lawng si peng lo, Pathian a ra peng ti. A timi cu Pathian nih thil hlun vialte na kal tak lai a ka ti. Baibal ca Korin dal nga cang 17 lakah ahohmanh Khrih he ai peh ti cu zei ti kha a nun a kal tak i nun thar in mithar a si cang ti cu mu. Baibal cang um taktak cu a taktak ti ahcun nun ziaza a chim duh cu anih nih cu amah te interpretation ai tuah i thil hlun kal tak ah ka ti caah ti nikhat ah angki pakhat ai cawk. Tambuin dawr pakhat ka le angki pakhat a lak khawh nikhat ah. Kan rak ngoi le na u le angki lak ti se paisa khat le hong sa ko ti khan. Amah tein mah ka ai pian i interpret ai tuah na ai palh. A pahnihnak ah voikhat le bang cu Pathian nih khual tampi nan nei la kan ti ti i lo kan kal kan rak tlung i ar pasarih bak rak thah. Ar pum sarih bak rak thah i rawl hi pong 30 rak rak chuk. Kan rak ngawi cu lawng te khat ko, arsa lawng te khat ko. Ka pa cu ngun te zeihmanh na tuah ko Pathian nih aw vanmi sorry Pathian nih khual nan nei la ka ti le ko hi rawl ka chuk ko cu ti. Kan ei lai kan ti ei dih hlah u kan ti. Khual an ra lai ti kan rawl an ram cang. Khual cu nan phan fawn lo. Zan pariat pakua ti kan hngak lengmang kan hngak lengmang kan hngak lengmang. Zan khuarei zong ah khual an phan lo. A thaizing ah innpa sak kan ṭhen lai i nuam te rak i nuam ngai ve ko. Amah ngai lak cu ar hna hi nikhat ah pum sarih hna hlah nain cu lio ar kan neih i a mak tuk. Ar hi 70 hna kan nei cu a karh lei lam khu a si. Le a nunnak ah khin Pathian nih bia ruah ko nain a thleidan zia thiam lo. A caan caan ah cun thla a cam i a cam a cam a cam i a donghnak ah Jesuh min in thla ka cam ti chim duh lo. Jesuh min telh duh lo. Thla cam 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 i Amen. Jesuh nih zeiti kha ka min in nan hal lai ti bak cu a donghnak ah Jesuh nih a kal duh lo ahcun Pathian sin thla cam ti lo a foi zang. Cucaah cun nanmah lila zong thla nan cam tikah a donghnak ah Jesuh Khrih min in timi nan chim duh lo ahkhan cun ka cu ruah sawh a si. Na ṭhut in ruah sawh a si ko, thlacam si lo. A foi lo in mu. Keimah ku nu hrimhrim nih thla cam tuk nain a donghnak ah cun amen hna kha Jesuh min a tuah tuk. Kan inn kha sang ngai i inn cung hna in zan ah tuang i pakhat ngai kho lo. A donghnak ah cun a nunnak a rawk thluahmah, a rawk thluahmah. Chawpei kan tuah hmanh ti lo. Kum thum le a cheu hi cu a zeiti hmanh in kan chungkhar ah mitthli kan chia. Zeicahtiah a pumrua ṭha, zan dah a chuak le a tli. Ramlak hna riak, amah ukpi hna um. Kan chungkhar kan lungre a thei, kan thlah ah khan a duh lo. Ka pa lawnglawng a ṭih i a dang pawl zeihmanh a kan rel lo. A kan tei vial cu a pumrua ṭha ngai i a tuanbia tawi ka sorry hram ka kan kir ta lai. Amah khi kan unau lak ah upa cem a si. Ani hi a nau le dang pawl hi Pathian nih kan dawt i kan ngakchia kan piang thar. Ani khi leitin nu a si na pa kan kawl lei zong thuam. Hi ko nu hi ko lei zong a thuam, chaw zong a ṭih lo, na zong a ṭih lo. A lung hi a khok kho a khok a si. Pum zong a duh lo, pum lo pum ai pum hmanh ah khin hai ṭhut zong a duh lo, kut beng zong a duh lo, lam lam zong a tuk. A do tuk mi nu si. Vakhat cu UPC ah pum kan kal i pum kan kal i rualo piin lam kual ah kan lam thluahmah i ka u ngun te kan timi cu a kal le a va lam ve. Kan khuaruahhar tuk. Ziahmah nu khi kut kan hman lo mi ziah va lam ve hnga aw kan ti i kan zoh ko kan khuaruahhar. Le pum a dih hlan ah a chuak i inn a lawi cang rua a ningzak le si ko lai kan ti i pum din kan nih inn kan lawi cu inn a rak um ti lo. Zan khuadei kan kawl kan hmu ti lo, ramlak ah va tli i ramlak ah va zaam i zan khuadei ramlak ah va um. A thaizing zanlei nazi pathum ah inn a rak hmu mah ti. Amah te zanlei pathum ah inn rak lawi i ka pa nih bia hal. Chairman donghnak he lo si. Donghnak te ṭha lai. Okay. Kha ṭha cang kha. Si. Ka pa nih timi cu mun te ziam he ka fanu kan in kawl tuk ṭung kan ngeih pechia cu ka thlan um. Na ka unu nih a voi khatnak bak ah a timi cu ka pa ziang ka kawl kawl hlah u. Pathian nih baruah kan duh a ka ti caram lak a kalpi a ti. Cu lio a chimmi cu UPC hi UPC a min cemmi cu Dr. Rambawi si cu mu. Cun Falam Kalaymyo in Falam district ah khin UPC Falam district ah khin a ngan cemmi pa kha Lun Kung si. Rambawi le Lun Kung hi ram an i cuh i Pathian nih zoh hmanh UPC ram ai ṭhen lai tiah ka hmuhter lai ti. Amah chimmi mu UPC ram hi pahnih ai ṭhen lai kan ti i cucu Pathian nih a ka hmuhter ka va zoh ve. Cucu bia cu a chimmi an thin tak UPC kan unau pawl kha zeitik hmanh in chungkhar kan um ti hlah kan ti. Le kan unu zong caan pum ti lo. Le a fawinak kan unu zong kha pum an sian ti lo. Le kan bia ka chim tikah cu lio ah cun lungkung le ralbawi cu ai daw tukmi, cungmei pakhat rawl ei ṭimi, ti le nga bantuk in ai ṭhen khomi khi an si. Zeitik hmanh ah miphun chi chimmi hi a tling lai zong zum lo. Asaku ngun te chimmi hi a chimmi a chim hnu ah kum ruk sarih ahcun lungkung le ralbawi te ka ṭhen taktak lo maw? Lungkung hi ei cia lut i atu le bang cu Kalaymyo le UPC ram tampi rawk cu. Kha hi hna hi cu Pathian bia si ko maw? Pathian bia si bak ko. Maw? Acu bantuk ka u hi Pathian bia le Satan bia thleidan zia thiam lo. Atu ka chim bantuk in. Thleidan zia thiam lo. Thla a cam tuk na donghnak ahcun amah le mah zong kha ṭih cang. Inn tang ah khin va ṭum i vawlei a cawh i caw ek khi a phum i amah a phum ciami lila cu ko America nih bom an rak chiah ti cu. Kanmah chungkhar cu America nih bom an rak chiah hna. Atu ah zei chim na salo ve ISIS pawl nih an chiah ti awk ṭha. America nih bom an rak chiah ti le amah lila a chiahmi pi kha a ṭih ai kho ti lo. Chim tu set an kan ṭih a khan cu kan can ahcun. Le ka ti kan um i a buai lengmang a buai lengmang i kum thum le cheu cu kan rak deng. Kum li hnu tu khin dusa te dai pah. An nih khin thilri hna a kut kan ṭem i zan kan i a tli sual kan phang i a ke na thilri hna kan ṭem. Amah tuk thilri hna a chah cang hlah u. Cuti bak cun a fawinak kan ti ahcun amah lawng a si ti lo chunglei in Satan rianṭuan a um ve cang. Cuti cuti bak cu um i A donghnak ah hin kum sarih, sorry, mah hlan kan nu hi Pathian a duh ngai i ka nu nih thla cam i ka nu nih timi cu Pathian nih hmuhnak a ka pek i ka fanu khi kum sarih a dam te lai ti. Kum sarih lawng a dam lai ti. A pakhatnak ah ka fanu he pehtlai in cawnpiaktu an ra ti. Pakhat pa nih na fanu ka cawnpiak lai a ti i Baibal an lak ai lak i a rel i tikulh a hmawm pah i a rel kho lo. Cucaah a nun a thiang lomi a cawnpiak caah ka fanu hi fawi te dam lai lo. Tikulh hmang te hna, khaini hmang te hna, kuak zuk te pawl hna hi thil fate na ruah lai nain an dawt khomi tampi um ko. Tipil in hna hi a zei huha a si lo na ruat men lai nain Jesuh Khrih paca kan tuahmi ko si cu. Tipil in ruangah vanram na kai lai kan ti bak lo, sianginn na va chim cang. Na dam ko ahcun na inn ding si. Zeicahdah caan ṭha Pathian an pek komi, Pathian nih tuah khawhnak an pek komi le tuah duh lomi kha lungkhon a si. Lungkhon cu zei ti kha siasal ti kha ai khat ti kho. Cucaah cun na fanu cawnpiaktu pakhat nih a pakhatnak ah tipur a hmawm caah na fanu fawi a dam lai lo a ti. A pahnihnak cawnpiaktu pa dir ṭhan i Baibal rel le a mit ṭha lo ti ṭha. Pathian bia cawnpiaktu si na duh ahcun na nun thian ding. Ka na thlau lo kei ka thinlung ka ti bak hna lo i kan i zuam hau. Cheukhat nih Baibal ca ka pial ka lai khaini um ṭung lo an ti. Baibal ca khaini le raza um lo an ti. Ka Baibal ca kan kal tuah zong tuah dang si um le um lo. Pu Chian Lian kan ka piak mat zok chungah khan Job Job 20 cang 12 ah khan Job a ngan 20 a ngan 12 ah khan rel ko hmanh. Ṭhatlonak cu a kaa chungah a thlum in a thlum i a leitang ah aa chiah. Rel rih ko. Rel rih ko. Cun amah cucu sa khuh loin a kaa chungah aa hmawm. Sihmanhsehlaw a rawl cu a paw chungah cun a thleng i a pum chungah cun rul sivai a kha ngaimi ah a cang. Ka kai lo, ka ka ta ru Zei ti kha a leitang ah zeidah ti a leitang ah a chiah i cucu zei ti kha a thlum tuk a ti chak hnu lo um lengmang a donghnak ahcun a paw chung a lut i rul sivai a kha ngaimi ai cang ti kha mu kan leitang kan chiah zeidah um khaini si ko lo maw kha khat pan ai lak sia pa khaini long salo chu chin lo chia ton ko ka ti atu tiang chu chin na mo mi a paw chung a kha mi cang ka ti lo Anmah le chan lio ah khin khaini ti um rih lo, khi vial kha za ti um cang. Si ko lo maw? Kha fiang te hun ṭha te zapi hun ngai hna seh zaangfah tein. Sei zapi kha vun ngai tu lo zaangfah tein. Vei khaini a timi a min thiam ko nan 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 duh ca si vun ngai hmang khaini si ko. Ṭhatlonak cu a kaa chungah a thlum in a thlum i a leitang ah aa chiah. Cun mah cucu chak duh loin a kaa chungah aa hmawm. Sihmanhsehlaw a rawl cu a paw chungah cun a thleng i a pum chungah cun rul sivai a kha ngaimi ah a cang. Si kha fiang ko maw? Cucaah cun khaini timi thengte ṭial nan bawh peng ko ahcun a poi lo, bawh rak ka pe kan ṭial tak lai Baibal chungah khan. Khaini cu a dang ai chi ka ṭial lai. Cucaah cun rak hman usih. Baibal ca an min theng ko bawh hlah u, a tampi a ṭial ko. A cang ti ca ka chim kho ti lo le si Ezekiel chung maw si kai palh maw? Funghreu bantuk a zummi kha an kut an i tlaih i an kaa chungah an kaa chungah an tlaih lengmang zong um cu. Funghreu bantuk a zummi kut i tlaih zeidah um? Kuak si ko lo maw? Cucaah cun kuak zu khaini timi thengte kha rak i ṭial peng seh ti na mawh caah si kan Pathian a duh lo tam tuk. Baibal ca kan i langhter ko. Ni ni tiang ah annih cu kuak a zu le a thlok ṭha lo ti um bal maw? Nan thei bal maw? Ka thong tuah. Annih cu kuak a zu le a thlok zong ṭha lo ti um bal maw? Um bal lo. Annih cu zu a ding hnu ah cun an nunzia zong ai dawh deuh ti um bal maw? Um bal lo, zu a ding le buainak chuahpi ding si ko lo maw? Thangthang nu, annih cu annih chungkhar cang pa zu zu ding ton le an chung an nuam tuk ti bal maw? Thei bak hlah. Cucaah cu ṭhatnak a chuahpi lo. Thlarau cu pum ta rih seh, nan chung kha a hrawktu si ko ahcun hrial i zuam ko u. Ka kuaknak i bawm khat ah dollar fang nga kan pek hi. Cheukhat cu nithum ka bawm khat ah an dih minung cu. Tuak hmanh bawm khat fang nga in cun zarkhat a bawm hnih fang nga. Ka zarkhat ah fang nga in cun zarhli khat ah 40. Ka dawh 40 cu internet bill pek khawh hi. Tuak hmanh internet bill pek khawh hi. Kum khat ah sanga hrawng chia i zanga hrawng in cun Laitlang ah Bible siangkai khat a cawm khawh lai hi. Ruat hmanh. Cucaah cun thil hi a taktak na tuak si ahcun na thlarau cu chimh law na taksa ca zong a ṭha lo lo te si. Ruat hmanh. Phun rak la law kha mong ka sa na kan tuak phe na kan kha ka sin na kan kal zan khat na som na kan suk na kan na suk zama na kan suk a cang cang wa thong na kan suk tuak hmanh khi kan duh than nak ning ah khin kan nunnak lam pek a hau cang. Cucaah cun na thlarau ca cu um ta seh law na taksa ca zong a ṭha lo. Na chungkhar zong a ṭha lo, na nupi ca zong a ṭha lo. Cun fiang te kan chim. Nu le va ṭha te um komi nupi dawt loin a ngak tukmi pa pawl khi an nupi le nu kha sau lo. Nu le va karlak ah ai si tukmi khi pakhat khat an thi sa lengmang. Tuan deuh an thi deuh. Kha kan chiah kan san bang mu. Nu le va is ai si pengmi khi zeitik hmanh ah an nun kha sau lo. Pathian nih a lak. Cu bantuk he nu cung i pa sualnak a tuahmi zong an chungkhar zawtfahnak a tlun lengmang. Pa cung i nu sualnak a tuahmi zong Pathian nih zawtfahnak a tlunter lengmang. Zeicah kan Pathian a duh hrim lo? A duh hrimhrim lo. Cucaah cun ka liang ka pial cang. Zaangfahnak tikhai mi kuak ti bantuk hi cu a si khawh chungin khawh ka zum ko. A ka chimmi ka um kha a donghnak ah zum khat te. Zan khat cu zan pakua hrawng ah leng a chuak ṭhan. A thaizing khua dei i kan zoh ti lo. Kan kawl lengmang i nithum chung ah kan kawl hmu lo. Kawlrawn lei cu nithum tlau cu nu ca cu an rei um cang cu mu. A thi cang ti kan ruah kan zapi te kan ṭap cang. Mi cheu le bang nih cun mithi ṭhut ti kan ṭhut dih cang. Nithum a rauh hnu ah kan nu nih thla cam lengmang Pathian nih ka nu ka zan mang ah bia ka ruah. Ka nu nih timi cu lungkua pi chung ka fanu a rak chuak e ti. Pakhat pa kan i cuh lengmang kan i cuh lengmang keimah nih ka tei i cucaah ka, ka, ka fanu hi a thi lai lo. Satan kun keimah nih ka tei cang e ti. Cucaah cun va kawl ko kan ti i kan lung a dongh cikcek nain ka nu nih a chimh caah ka nu nih el ngam lo ah kan va kawl. Cu ahcun Tephio kan timi Falam peng lei amah tein ka u zat thluahmah. Voi dang in lampi ka tawn i ka u zia ka thlan kal kan ti ah khin ka hal hau, nan ma hal hau lo. Asinain tutan ahcun ka u zeitin dah si kan ti ah khin amah bang mitthli tla i keimah ruangah harnak bang kan tuah cang. Inn rak lawi a timi cu zan pakua hrawng ah khan minung pahnih nih an rak au ve ti. Inn ah maw a pa chimh ve ning maw an rak kau i ngunte ngunte tho rak kan zul lawn ka ti ti. An ka timi cu zeidang put a hau lai lo pakpia i put nawn ka ti ti. Pakpia fa te khi pakpia nan thei ko lo maw kan fale nan thei lo sual ah pakpi nak maw pakpia fa te khi i put lawn ka ti ti cu ai put. Chin ṭhawng rel khin tlawmpal te a liang ai i puan a hmi tein chin ṭhawng ai put i cutin cun tambu in tiva te um cu a kai a tikah a zuk thluahmah i khi pa mun chong le Falam peng le a phan cu zinglei pali hrawng ah khin an pahnih an ka tlaih i ka zuk lengmang hna ti zan pakua in zinglei pali tiang khi an kalpi ti ka kut ka ke fak tuk cang ti. Cucaah ka kal kho ti lo i pahnih nih an ka timi cu atu hi na kal kho ti lai lo caah bia kan i chimh cang lai an ka ti. An ka timi cu na nu nih hin a kan ṭhawl peng i a celh kan celh ti lo kan chuak cang lai an ka ti. Ni thawk in nang cu kanmah fa na si ti lai lo. A nungmi Pathian fa na si cang lai i kan si ti lai lo an ka ti. Cucaah cun tutan ni kan i auhnak a ruang cu pauhpiak in kan in kenter a ruang hi Kalaymyo le Kankaw khi zaṭha lam phauh kan duh caah phun voi tuah kan in sawm kan ti. Hi lio an Kalay le Kankaw hi zaṭha lam pakhat an chim rih lo. An chim bak rih lo. Zaṭha lam phauh ding kan i auhmi sin ka ti ti cu. Cutin cu an a ka tlaitu pahnih cu an tlau ti. Khuachia si ko cu poi mu. Lama bak cun ka lung a fim i nu pakhat lawng zinglei pui ramlak a um cu. A donghnak ah zei ti awk lo ah te phio ah tum i te phio ah nuhmei nu te nih a rak conglawmhmi ti lo rak pek le hnu ah kir ṭhan. Mah ni thawk in ka u hi dam. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Amen. Cu belte a poi ngaimi pakhat cu ni 90 hna rawl ei lo tikah a taksa rawk dih. Atu ke zoh u law a hluh ti lo. A tisa a khak ti lo. Chim ka duhmi cu Pathian rianṭuannak hi a cancan ah kan taksa nih kanmah le kam in cuai thlai kan thiam lo kan taksa rawk ko. Kan thluak a rawk ko. A cancan ah cun kanmah khua tam tuk kan thukmi ruangah maw a dangdang ruang kan thluak a rawkmi hna khi Satan lung kan hmuh can a um ve cu. Cu bantuk a um ve lengmang. Cucaah cun Thiang Thlarau rianṭuannak ah ngun lian keimah pa zong zakhat ah pakhat hmanh na thei lo. A fawinak in maw? Zakhat ah pakhat hmanh ka thei lo. Sihmanhsehlaw ka tawnmi thil ka in nan zapi sinah experience kan share hna si. Cucaah cun Pathian nih bia ruat ko cu ṭih hlah, chim ko, phuang ko, phah kan pek. Cu chung tu ah cun Pathian bia a si taktak maw timi thlacam hmasa. Nangmah bantuk mi an si ve lo ruangah khan zeitik hmanh na zoh hlah. Zeitik hmanh zongah midang nakin ka piangthar deuh, ka thlarau deuh ti lungthin van nei hrim hlah. Zeicaahdah zu pakhat he rit in ai dang bantukin Pathian nih rianṭuannak ai dang kho ko tin zumh ding si. Amen. Amen. Thiang Thlarau rianṭuannak ah phal duh kan nei maw? Atu ka chimh chung ah fak te. Thiang Thlarau rianṭuannak ah phal duh kan nei maw? Thiang Thlarau rianṭuannak ah phal duh kan nei maw? Zan cu pakua kan ngol hna lai maw? Thiang Thlarau rianṭuannak ah phal duh kan nei maw? Kan nei lo ki, a ka lai maw? Ming tile ne mi khi atu ka chim bantuk in te kei zakhat ah pakhat in ka thei lo hi atu te ni bak in chim a har tuk. Khat lei kap in kan ti ahcun kan chim bantuk in Bible hlun ah ka zoh law Pathian nih Hosi hna kha mithiang bak si cu mu. Na nupi na ṭhit lai i nungak dawh na ṭhit lai ti bak lo cu e thawhhlang nu na ṭhit lai ti ko cu. Thiang Thlarau rianṭuannak ke kan ruah leng cu um ko ti kan zumh ding si. A caan caan ah cun bingtilit ai letmi zong khi an palh ti lai ti awk ṭha bak lo. Zeicahtiah kan nunnak hi a caan cu khuk than leh caan um cu tiah. Mu chim ka duhmi cu bianabia ar khi ar khi ai kholh tikah zeitin ai kholh khi leidip ai kholh ko lo maw? Leidip ah khan a thlai a tuah khi kiki ar nih khin amah le mah thianhlim ai tuahmi si ve cu. Na vok caah cu leidip ah sorry minung caah cu leidip mi vai ṭawl cu mah ko cu. Le mah caah khuk thal an let le an lam an ṭul an buai timi khi vei keimah le kam ka chim ka mah sung ka phang. Ila Thiang Thlarau in hi kan mi tlawm cu ve ca mu. A cu belte cu a hman dih ka ti lo, a hman lo dih ka ti le fawn lo. Cuai kan thlai peng ṭha. A fawinak ka ti ahcun a result kha ka zoh ka lengmang de ṭha. Banabia thlarau revival hna tla i tluk rin hna ummi khakha khat lei a ṭhatnak cu a thlu i biatak tein thlarau rit buainak ai telmi pawl khi ruah lo in an ral ṭha deuh cu thlan an cam kho deuh tak cu ruah pulpit cung an kai hna khin an va chimh hna khi khuacaan ahcun an man deuh chan a um tak cu. Cucaah cun nak ding lung cu si lo, something cu um ve ko. A fawinak in mu hiti ka ti tikah a hman dih ka ti bak hrim lo. Le mah ruangah tu hmun kong le khuk le kong te hna cu zaangfahnak tein ke ka palh sual lai, thil lawng ka ngol lai i a hmaanmi tampi um lai, emotion zong um ve ko lai. Zeizong vialte tu kha kan tlinh ve lo caah kan thil ka ngol ko mu ai lo. Van kai kan tang lu ti pawl ta a chung cu ka chimmi kha si. Zeicahtiah minung pastor le evangelist tampi nih cun Bible ca kan hmu lo um lo bak kan chimmi Bible bak in fundamentalist kan ti lai maw? Bible bak in a um lomi cu bak in ummi zong um ve i khi ti rumro kan chim ding zong har ngai te ko. Cheukhat pawl nih khin Bible ca um bak lo caah ti si. A si ahcun Bible um lomi kan tuahmi tampi um lo ko. Bible ca nih pum lai chairman nan ṭuan lai ti um maw? Kan ṭuan ko teh. Si ko lo maw? Saw nan sa lai ti um maw? Um lo. Bible ca um lo nain a ṭha um ve ko. A fawi lak in maw? Bianabia ti selaw lamkaltu panga chungah khan lamkaltu dal nga tungah i David an chimhmi ah khan zeidah um kha lamkaltu panga chungah Ananias le Sapphira ko lo maw? Nuva hna kan thi ko lo maw kha? Bible ca va rel law Pathian nih nan neihmi chaw le vai kong a ti bak ko ko. Nan neihmi chaw le vai i hrawm u a ti hrim lo. Asinain anmah te tu kan i hrawm a ṭha ko rua ti an ruah caah an neihmi chaw le vai an i hrawm dih. An i hrawm dih hmunkhat te hmunkhat kanmah bantuk missionary hna an ṭuan ti fawn lo in maw hmunkhat kan i komhmi kha a hmuh tikah Pathian nih thil ṭha si ko ti a theih. Cucaah cun minung nih an tuah hmasa mi a ṭhami kha kan Pathian nih organize tuah a theih ti a fawi lo in maw? thi bak kha. Pathian nih chawva an i hrawmmi kha recognize tuah hlah selaw, cohlang hlah selaw an thi ding si lo. Atu cu a cohlang i thilri ai hrawmmi lei kam in Pathian um ca dakaw an hremmi kha lo cu. A caan caan ahcun Khrihfabu zongah Bible ca zoh law ordain simi Reverend nih tipil a pek lai ti um lo. Reverend Bawipa zanriah pek lai ti um lo. Asinain minung kan i hruainak um ve hau. Si ko lo mu? Um hau cu. Atu ah khin Reverend um ko bu hna in ah Bible ca um lo tiah Reverend lo nih na duhduh pe salam hna ci. Reverend ti um lo ti nang Khrihfa upa na ti hna pe hna, Bawipa zanriah hna pe hna, phun na ruat hlah, na hlawh tling lai lo. Minung kan sinak ah hruainak um ve hau. Bible ca um lo timi rum lo in hon ti awk ṭha lo. Cheukhat khi ka theih tawn. Pastor kan si dih cio ko hi thong mu. Ah, mah le mah zei rel lo lai khi khua kan sak tawn cu. Khi ti si lo lo. Pathian nih khin min Bible ca ai ṭial lo nain thil ṭha kan theih timi um cu. Hi ti bianabia ka lak lai. Bianabia khua pakhat ah Khua pakhat ah khin zu nan zuar lai lo ti upadi um lo. Asinain khuami nih an ruat i zu nan zuar lo a ṭha ko lai ti an ruat caah zu zuar hlah usih tiah anmah le anmah tein zuamnak an tuah. An vun tuah ciammam cu zu an zuar ti lo i an khua kan um tuk. A donghnak ah upa pawl nih meeting an tuah i kan fale nih zu zuar lo ding an timi thil ṭha pek ko hi. Cucaah khuami nih upadi a ser lo usih an ti. A donghnak cu upadi an ser chih. Khi bantuk a um ve. Minung nih a phoihsi kan rianṭuannak ah kan tuahnak ah Pathian nih Baibal ca a langhter lo nain thil ṭha a simi cu Pathian nih upadi a chiahmi um ve. Amah upadi ah maw cu bantuk ah thil i hrawmnak zong kha si. Cu ruangah ordained pastor um ko ahcun ordained in tuah ding si. Khrihfabu ah pastor um ko ahcun pastor nih nau thla zong cawk ding si ko. Maw a tuahmi rian te tuah ding si ko. Khrihfa upa kha bawmtu si ve ko. Cu ti lo i pastor zong um ve lo ah khan cun phundang si ve ko e. Cu ti lo pastor um ko bu zong i kan si cio ko, kan ti kho cio ko ti phun khi cu phundang ruat hlah a si phung si lo. Cun pakhat te kan bia kan peh lo lai i thawng na chim kan duhmi khi kan lawmhpi hna. Member lakah sermon a duhmi hi kan um tawn, kan lawmhpi hna, kan upat hna. Asinain pulpit sermon hi ci na kong chimnak hmun si lo. No? Mi va ṭhatnak hmun zong si lo. Lung ummi chimnak zong si lo. Pathian bia chimnak a si. An nih Mirang cu pastor si lomi nih pulpit cun kai lo. Zeitik ma thawngtha an chim lo. Lungsiang te kan chim. Pastor man nih pahnih lo ahcun senior um paoh ahcun a bawmtu kha zeitik ma thawngtha chim lo. An i zat upat bak. Michigan ka rian kan rak um lio ah Nazarene Church of Nazarene Church in Khrihfabu kan tum i an Khrihfabu chung ah mah kan zong um len ko sini hna um doctor hna um lawyer hna um an pastor pakhat pa lawng he zak chen thong kan chim voi khat cu kan hon pa bang ka hal ya me Bible siang na kai ve ko tu ni na pa zong phung khan chim lo a ka let mi cu pastor hi ka tuan duh ko ah ka tuan ding si. Ka duh lo caah ṭuan loin rian dang kaa tlaih ko mi kha a pastor ṭuan nih thangchiat tu duh lo i voikhat nih pulpit cung va kai i thawngṭha chim kai cuh mi cu lo ti. Ka duh lo ahcun chim lo kai cuh ding si lo ti. Cucaah cun thawngṭha chim nan duh ahcun kan lawmhpi hna. Pastor ṭuan zong thim ve ko ṭha ko. Pastor ṭuan taktak i thangchiat nan duh ṭung lo i voikhat nih sermon lawng nan duh ahcun hman lo. Ka cu hman bak lo. No? Ka phun lo hlah mu. Tampa te hi ka tikah nan sermon lai lo kan lo e. Zan kum hna cun nan sermon thluahmah ko lai poi lo. Asina thawh ṭhan mi pulpit cung hna ah cun ka herh tuk lo kan cu ko ṭha. Kha ka bia ka pial cu ngai thim mu. Ka bia si lo, thil thar ring ko kong khi cu zaangfah tein khi bia si ko seh mu ngai thim ko. Kha kan mino pawl bia kan hal ta hna lai, zaangfah tein mino kan la ka pial ta lai. Ka mino hna nu le pa chim ka ngai ko, ku chim ta. Nungak tam lo hna. Ah, na na phone khim ti hlah. I na si deuh pawl khan hna lai. Nu le pa chim ka ngai ko ti ku chim ta usih. Parents respect ka pek ko timi. Bible ca zeitin ti kha? Zeiti Bible ca? Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si.